Halo teman-teman YouTuber di seluruh dunia ya. Ketemu lagi dengan channelnya Wong Deso ya. Wong Deso, pede aja lagi, oke? Nah, buat para jam-jam brewok di seluruh dunia ya, yang saat ini sedang berjuang untuk menemukan brewoknya ataupun ingin memiliki brewoknya, tetap semangat ya, oles minoxidilnya 2 kali sehari. Oke, salam pejuang brewok. Nah, pada video kali ini ya, Wong Deso akan unboxing. Nah, pada video kali ini ya, Wong Deso akan mengunboxing obat penyembuh brewok ya, yaitu minoxidil dengan harga murah teman-teman ya, yaitu Rp100.000 per botol. Oke, jadi buat teman-teman semua nanti yang berminat ingin membeli minoxidil bisa komen di bawah ya teman-teman ya. Oke, ntar saya rekomendasikan tempat dimana saya beli minoxidil ya dengan harga murah, cukup Rp100.000 per botol. Oke teman-teman semua ya, langsung saja kita unboxing. Oke, nah kamera teman-teman ya, langsung saja kita unboxing ya teman-teman ya. Ini ya, jadi saya barusan dapat kiriman dari JNE. Oke, langsung kita buka ya. Maaf teman-teman ya kalau suaranya berisik, soalnya ini di pinggir jalan teman-teman ya. Ya teman-teman ya. Kita buka teman-teman ya, isinya seperti apa ya. Isinya antara lain ada pipet teman-teman ya, dikasih pipet yang bagus ini teman-teman. Jadi untuk mempermudah kita dalam mengoles minoxidil ya, pakai pipet yang ada ininya teman-teman, yang bagus ini teman-teman ya. Kemudian dapatnya ini teman-teman. Jadi seperti ini teman-teman ya. Ini satu botol harganya Rp100.000 teman-teman ya. Jadi cukup murah. Jadi buat teman-teman semua yang berminat ingin beli minoxidil ini bisa komen di bawah ya. Nanti saya rekomendasikan di mana tempat saya beli minoxidilnya teman-teman ya. Oke. Nah, jadi buat teman-teman semua yang saat ini sedang berjuang menemukan brewoknya dengan minoxidil ini ya, tetap semangat mengolesnya 2 kali sehari ya, siang dan malam hari. Oke, agar pertumbuhan brewoknya semakin lebat dan semakin banyak teman-teman ya. Tidak ada hal yang tidak mungkin ya. Pokoknya tetap semangat oles minoxidilnya teman-teman, 2 kali sehari. Oke, jadi buat teman-teman semua yang ingin memiliki brewok, jangan lupa untuk memakai minoxidil ya teman-teman ya, karena minoxidil ini sangat ampuh untuk menyembuhkan brewok teman-teman ya, baik mencegah kerontokan pada brewok dan juga untuk
menemukan diri walaupun tanpa oksigen ya teman-teman. Oke. Yang penting kita tetap semangat olesnya, dan jangan stres, karena stres itu sangat mempengaruhi daripada progres pertumbuhan minoxidil ya teman-teman ya. Oke. Baiklah, mungkin itu aja untuk video kali ini tentang bagaimana menekan bawah dengan minoxidil ya teman-teman ya. Oke. Jangan lupa untuk like dan subscribe. Oke. Thank you. GoPro stop recording.